Bís mar íomh Christóransa chun gathú dhéanamh ar an bhí seán seo do bhain Natalia. An céadú le déanamh ná angach grúige a chuirt féin chun do grúige cumad siar ó daig, mar dar nó i níl tú a gíire smide a chuiristeach do grúig féin. Ná don ólachansa, bí cinnte de smide a bhaint rih smide uair a chuirt féin, mar ní éibrionn sé mo churann tú smide thar seanna smide, tar éis tamil éiríonn sé tiomh agus titeach sé ó daig ar nós pláster ó bhalla teis. So seán céadú de haút, neadar an bonsmide tán nó fólthór de heis éigen, stoch ha ceachtar chu ceart glór. Tá sé tábhachtach de bhéir úsát an chuid seo. Ní leis ag rointíní, but is féile me ná smide a bhleise lena bhéir, sa slí seo is féile bheith cinnte gúil sé dír go gceart. Agus bí cinnte é a chur an dáhéamh, níl tú gír go méid cuma le taobhach ar de ceann. Agus bí cinnte é a chur de smig comá, sin rud nach dtuigeann anna chuid daoine, is ionan an crackan faoi de thuaile agus an crackan a thar de smig, agus tá sé tábhachtach an rud céine dhéanamh le gcónaí. Tá targaí Mac in úsad ag Natalia, becorded ceiste chuir de dochtúir an meid sin níos deise Mac nó Windows úsad ort féin. An is péint a leige a haigeist. Dír mé ar hí rud éigen saimúí ana bhar leid ar nós Cat nó Spider-Man, níor saimecha. Bí cinnte an smide seo a chuir de bheola tá sé anmhadómh. Seo Harbh tábhachtach inis, is gá an smide ar fad is smú seáil le chéile agus nach méid dá amháin ag seasamh mac ar ceann eile. Tá is gan gur féidir trelibhar leáil chun an méid seo dhéanamh, ach is do bhite na bhunúsacha a an bhí seán seo. Ok, nada mé ceirir. Dír isteach sa súl, agus a ríis. Dúir dealar tatníonn se lim ná seit a chur an thuaila féin. Rud éigena cin san nada mé céir é. Tá cumar an stuff sin ar nós glú, an kind of an PVC glú a bhí agus sa bhanscoil. Ceapan garbéis sin a thar céanis. Sin am dún roiint a chuirsteach inis. Tá rá leithna gúnan sa, Bándearg, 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 agus dá chreacan le píosabeag Bándearg. Úsátar an stuff seo chun an cuma a chuirt, gúil píosabeag nára ort chu sé. Right an cé brat terminis, a sin am an tarna brat chuir na súla. Nis cíonn sin de chúis go raibh an glúisin ar fad a tastáil. Tá téime na Olympica céinneamh, Tá ór agus airgad cénsa, agus ní seo craú leis an trí bean a bhronfars na cluichí Olympica.
Nis ha fábhrí bréagacha gon. Seo fíorglúanach chun na fábhrí bréagacha a gramú le dábhrí féin. Mas féad leis roinnt luú chuirteach na súile, bónas é sin. Fadas han méid searsúlagat, ná dén dearmid gur bíonn sprocha thágat ná go méid cuma ort ar nós go gá bulb ina chola ar dábhrí. Agus ceirt hagann? Béaldátá. Ach níl mid gan éos a go fóil, ar dús is gáil rointsmid eile a chur na beola, ná dén dearmid thoise go madóibh. Nuair a ha go lórsmid ar de bheola, is féidir é ar fád a clúdach le béaldá, agus ní bheidh is a gcaine gur malaat is mide a chur de bheola. Agus ar deire, an céim is tábhachtaí, chuir ort de chróin. Mar bhfuil crón agat, well, ní féad leat a bheith a bhainfrint san féidir. Nis, nach bhfuil sí álainn.